Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ишлей салинчи физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли Ункӑ комплекс иртнӗ ҫул халӑха чылай калаҫтарчӗ. Ҫивӗч ыйтуллӑ объект кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче хӑйӗн алӑкӗсене ҫӗнӗрен уҫнӑччӗ. Хальхи вӑхӑтра спорт керменӗ халӑха йышӑнать-и, вӑл кунсеренех ӗҫлет-и? Ҫакна тӗрӗслеме Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерстви ҫумӗнче йӗркеленнӗ общество канашӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗрӗслеве тухрӗ. Пысӑк та ҫутӑ спорт ҫурчӗ куҫа аякранах илӗртет. Кӗске вӑхӑтрах вӑл ваттине, вӗттине пӗрлештерекен лапам пулса тӑнӑ. Ҫынсем кунта сывлӑха ҫирӗплетме те, ӑмӑртусене хутшӑнма та, спортсменсене хавхалантарма та килсех тӑраҫҫӗ. Михаил Савельев, сӑмахран, хӑйӗн кашни куннех спорт комплексра ирттерме тӑрӑшать. Ҫак вырӑн уншӑн иккӗмӗш кил евӗрех тейӗн. Ой, мана питӗ килӗшет. Эп тахҫанах кӗтнӗ вӑл ҫак спорт комплекса тӑвассине. Питӗ шутсӑр кӗтсе пынӑ. Эп кураймасть пуль тесеччӗ, халь уже 75 ҫула ҫитнӗ. Ну, куртӑм ҫавах. Эп бассейна постоянно килетӗп. Залра ҫанта, фитнес-залра тепӗр ӗнтӗ. Ҫанта тоже ҫӳретӗп. Хӗлле кӑнтӑрла ӗнтӗ лыжипе ҫӳретӗп. Ҫулла велосипедпа чупатӑп. Кӗтекен телейлӗ теҫҫӗ. Ишлей салинче пурӑнакансем хӑйсен телейне кӗтсе илнӗ ӗнтӗ. Физкультурӑпа спорт керменӗ вӗсен чи юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри пулса тӑнӑ. Хаваспа ҫӳретпӗр ҫакӑнта. Хама эп халь 17-ри пек тесессӗн те туятӑп. 17-ри пек. Пӗтӗм хуйхӑ-суйхӑ, пӗтӗм ывӑнни ман ҫакӑнта пек ҫыртса каять. Эпӗ савӑнатӑп, эп ҫеҫ мар, пӗтӗм Ишлей ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ 14 ял ҫыннисем ҫакӑнта пуҫтарӑнаҫҫӗ кашни кун тенӗ пекех. Спорткомплекс пӗлӳ ҫурчӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫни ачасемпе вӗрентекенсене пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. Кунта физкультура урокӗсене те ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть учреждени ҫамрӑк спортсменсене вӗрентмелли лицензие тивӗҫнӗ. Ҫавӑнпа ҫитӗнекен ӑру валли кунта футбол, волейбол тата ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе секцисем йӗркеленӗ. Спорт керменӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерстви ҫумӗнче йӗркеленнӗ общество канашӗн пайташӗсем кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Объект йӗркепе килӗшӳллӗн ӗҫлет, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те тивӗҫтерет, сусӑрсене те йышӑнма пултарать. Малашлӑхра ҫак вырӑн сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пыракан ҫынсен йышне ӳстерме пулӑшӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Петр Ильин, Борис Андреев.